Tambah, tambah. Déwa Ratu Agung, Déwa Ratu Agung. Tanda amat-amat kuat keluwi kanti. Jagaté iriki ring jagat Medang Kemulan. Ngiring kadi sapamargan. Iriki ring jagat Medang Kemulan. Ida sané mapesengan. Para pamupek. Mantuné niten cakra antuk pawan Idané. Ida Ki Dalang Kangkung. Kawéntenan jagat kang mulané raos sakti mangkin. Yén bhinéda sing dadi balasan jelé lawan melah. Suka duka niki saja. Duh, wah, bekel idupé lantas. Tatkala titiang ngiringang Ida Dalang Kangkung iriki dadi jagat Medang Kemulan. Jagaté sané mangkin, yén kelihane sampun wénten. Kadi para panjaké sané nuwun sampun vaksin. Wah, keluwihan jagat Medang Kemulané raosang. Degdeg landuh kembah lipah loh jinawi. Tuh, niki, Pak. Sané mangkin diraosang. Jagat Medang Kemulané. Mih. Becik kerupuk kering jagaté. Napi sané makawanan? Mangkin titiang nyritayang kawéntenan iriki ring jagat Medang Kemulan. Wit sangkaning Ida. ané kabaos kama. Hah? Ulian anak demen-demenan lantas ngrubug jagaté maduang Buda Kala, Buda Kali dini di jagat Medal Kemulané. Yo, té makawanan. Nak tua pinih doh sing dadi palasan. Jeli kelawané melah idupé dini di guminé. Ya luungé té suba saja jalanin bakat. Ané jani jeléké né jani raosang. Sing dadi raga idup, tuah nyalanin luungné dogén. Yo bebekel adané nutuh iraga idupé di gumi. Nah, adi ngemel-mel adi padidian adi ngelah ané madan adi sing kain jodoh. Nyak nutuh pejalan beli. Mang ibu aji kedut. Wah, jalanin ané madan kedarman. Éké ci angkéh-angkéh. Angkéh di mana? Mara ngigel lah mundur kan angkéh-angkéh. Bo, bayuné, nok. Ané makada bayu cinduk apa, Dut? Ya, 50 tahun ke atas. Oh. Ya, 50 tahun ke atas. Tenaga kuda. Tenaga kuda. Ya, 50 tahun ke bawah. Tenaga kuda. 50 tahun ke bawah. 50 tahun ke atas, tenaga ayam. Ayam. Ané makada orang ci tenaga ayam, adi bisa ci bisa ngorang tenaga ayam. Yén bo 50 tahun ke atas, tenagané ayam. Nafsu kuda. Oh, nafsu kuda. Oh, nafsuné kuda. Tuh, kéto. Ya, ngangsur. Men kudiang. Bin sep bol cesanglo to. Wah, kuda ngingko kadén. Gedé bayuné jani. Ah, harus gedé. Iraga maan ngayah dini di dalem tarukan pang jeg égar. Pang jeg semangat to penabuhé to. Wih. Aduh. Nyiur maradingah. Tabuh petegakné kéngkén kadén to jeg makeber kadén rasa tabuhé. Éran. Éran beli. Icang uli dini éran. Aji uli dini éran, kali ngang icang uli jo. Ngawai dini éran. Éran. Latihan. Rutin. Hah? Latihan rutin. Rutin latihan. Nunas wédang, man. Coba makada semangat ulian nunas wédang, eh. Saja, beli. Né pembinané, né. Pak Dé pembinané di depan, né pembinané. Hah? Staf keamanan. Ada né dauhan to penasehat. Staf keamanan. Ah, penasehat to. Asal badan nak teka jeg nasehat di negara. Sang guru, sang guru menang di sang guru. Kalau bos wédang teka gitu. Penasehat ya. Penasehat. Hah? Tuh. Saja beli. Tuh. Merasa kalah saja beli. Ané makada ci merasa kalah. Keluihan swargané. Keluihan swargané lantas. lantas raosang. Kekalahan dening pan jagat dini anu madan di jagat Medang Kemulan. Ane jagat Medang Kemulan, swarga bekalah. Nglumian kelangan ingkang negara di sapa? Wah, ade rasa swargane kekalahan. Ane pidan swargane kalah. Kalah. Ane jani mercapadane dini di Medang Kemulan ane kalah. Kalah. Ane makada beli orang bisa kalah. Mapan jagate jani. Wit sangkane Ida Betari Uma tedun ke mercapada. Tedun ke jagat sekala. Ah, ke jagat sekala. Raris ketut pamargan Ida ring Ida Betara Siwa. Ida Betara Siwa ning menguji ceritane ning. Menguji kesetiaan. Kesetiaan Ida Betari Uma. Nggih, saja. Ah, diuji jani kesetiaane. Ida Betara Siwa menyuti rupa dadi pangangon lembu. Tuh gitu. Ngrereh pohar lembu putih ke jagat. Kan lembu putih ke jagat. Wit sangkaning Ida Betara Uma lantas ke jagate mapan sungkan Ida Betara Siwa, sekonden tedun nak benawang Ida sungkan. Ah, tambahan Idane wantah empekan lembu. Nyen ning bisa ngidang emang empekan lembu. Tuah i pangangon lembu sih kata. Ada syarat itu. Syarat itu? Ah, nyak ya medemenan aja i pangangon lembu. Ah, empekan lembu. Oh, yang demenan. Ah. Oh. Tuh mapan wit sangkaning segaman Ida Betara Siwa lantas nyuti rupa dadi pangarare angon. Oh, gerubuk gereng jagate. Pang sing ulian beli ajak ci jani rereh kawibawaan Ida Ki Dalang Kangkung. Mapan Ida lantas dini ngawiwenangang di jagat Medang Kemulan pinaka panumadyan Ida Betara Brahma. Brahma. Ah, tangkilin lantas jani. Oh, Ratu, Ratu, Ki Dalang Kangkung anggan Palungguh Cokor Ratu, durus, durus medal anggan Palungguh Cokor Ratu. Waras kene. Tegakang iban ciri. Inggih sumala titiang ngocah, pawecanan angon paduka sukulan. Nah, Paman ajak dua. Punika pangandikan Ida Dané. Nah, atangi, atangi, ayo ingat. Nah, bangunang padéwékan Pamané. Mangkin lah. Atur. Lawan sira Jagarawi. Yo, tangi, tangi, tangi. Yang ini, Mak. Kurus-kurus mamarga. Ya, curaka kita makarwa. Nah, Paman, Paman buka ajak dadua. Mangké. Teleng, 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 ri, sira sapa wijilan sira Ki Dalang Sang Guru. Angot, sayuwakti titiang antenang, tata wedana nangat, paduka Cokor I Déwa. Déwa Ratu Agung. Kabinawa. Kencarané, kencarané. Umuné kadi rasa padampiak, para warih perti sentanan Ida. Dini di sajeroning kahyangan dalem aruan. Wéh, subakti raris dipanjak keteka-teka Ida Betara. Éh, kita manuwaki ora, Bu? Ledang pikayunan Ida, wiwit sangkaning subaktin panjaké ring Ida Betara lelangité. Inggih, iya. Ana ikanang ngesuk sekel maring anta wredayan sira Ki Dalang turunan. Cungut ring sajeroning pikayun. Ana ikanang wicara maring anak waru kuning jagat Betara. Wénten kanti mangkin raris wénten wicara kanti sapuniki ring jagat Betara. Wit sangkaning sira Hyang Hyang Betari, uga maring anang mercapati menati sira Sang Hyang. Duh, sing ada lén. Wit sangkaning Ida Betari Uma tedun ka mercapada. Duh, wi. Matemu rasa apan bakal sing lamia maring anang mercapada. Sira Hyang Hyang Siwa temu. Anu tirupa menati kala lugaraka maring anang mercapada. Lalu Ida Betara Siwa tedun ka mercapada menati kala. Matemu rasa, apa rasa maring anang Betara. Matemu rasa ya cara kita menemukan percintaan. Jadi sentera mana main. Wijilakan sakuwiking buta kala wicaksa wisasi. Anu ikanang trenda trendi para gana para gana. Sakuwiking jena sétan samar-samar. Wijilah para buta kala. Berkala berkali. Jena sétan. Rasané Ya. Ana sang ikanang jagat. Mangké sira Rama ya mangké. Wé para kayun-kayun né. Punapi patut né? Itu tadi. Jadi dia. Enggak, tadi dia kan pulas. Oh, itu tadi. Oh, ada sekitar gitu. Belum, belum, enggak jalan. sira Ki Dalang. Titiang jejeh sayuwakti titiang Ratu. Napi malih anggan kala maca Ratu, Ratu jejeh titiang malih jejeh. Lamakané sida semeton apan sira Ki Dalang Kakung Bebarayu apa urasa. Atemu kawan sira yang Inggih, titiang, titiang Ratu. Apan sira Betari Durga. Ampun paweruha. Dateng muka sira Ki Dalang Kakung. Hoi! Sida sampun uning, Ratu. Ratu. Ulun nata tanya lawan irika. Inggih, durus. Apa tiang punapa? Angogah. Bukan sira Betari. Apa menawa kanekang swaja karya? Wah, marah. Nambi! Inggih, Paduka Hyang Hyang Betari. Mangke makan duri sapa di dalam. Apan sira Hyang Paduka Betari atemu rasa lawan sira Sang Hyang Siwa ritatkala ningal rupa menanti sira kalun. Metukaning kamaning sira Hyang Betara Siwa. Anu balikanang garbaning sira Hyang Betara. Ang wijilakana sakuwiking buta kala buta kali picaca picaca. Tanda trendi katekening para gala para bali. Rung ikanang jagat medal. Mangke, pangartikan sira Ki Dalang Kakung. Lah, somya wateke buta kala buta kali kekabehan. Muang sira pamantuka paduka Hyang Betari. Maring kanang swarga loka. Menadi Uma Dewi matunggilan lawan sira Hyang Sang Hyang Siwa. Samangkana, samangkana paduka Hyang Betari. Makadiang punapa? Sira Betari Durga. Ngadan sida pamantuka marikanang swaja. Apan durung pada baya. Waneh abulan pitung dina yogan sira Betari. Paran satinut sira Betari Durga. Makadiang paran. Ari wau karengwa. Saja sira Hyang Betari. Woi. Apa, apa, apa? Natan sida pawangsula marikanang. Nanging renga-renga juga mangka sira pangartikan sira Hyang Hyang Dalang Kakung Murna. Mangka iki apan riwes ka Waruna Graha lawan sira Hyang Betara Baraga. Apan Ki Dalang Kakung kasengguh dalang. Dal tinaraning luih, lang tinaraning langkung. Luih langkung ri pangastawaning sira Ki Mangku Dalang. Mangke sira Ki Dalang Kakung apan riwes ka Waruna Graha lawan sira Hyang Betara Baraga. Wenang amendak sira Sang Hyang Tri Semaya. Ngaraning sira Brahma, Wisnu, kategel Iswara. Lah, ada antekaken. Satinut natan satinut sira Hyang Paduka Betari dumugi marikanang swaja. Lamakane kayun, kayun sira wateking sanak nira kabeh. Nuan sambang kanda. Atak-atak sira Sang Hyang Tri Semaya. Menawa sida angaweaken paripurna yunta sira Betari. Wéh, yening samangkana ayo mapisalah ri sira Ki Dalang. Mangke prayu amendak sira Hyang Betara Sakti Tiga. Sira Sang Hyang Tri Semaya lamakane tepedul marikanang mercapada. Raga kejaba kedua. Lah, tuturin apa sira Ki Dalang Kakung? Amendak sira Sang Hyang Tri Semaya. Umat, oh, sira. Aku marikanang. Nembah dening sira. Sang Lampir patekaning para widyadara widyadari. Lumaris sira. Anapak marikanang catus pati. Sinembah dening wateking sira Sang Hyang Tri Buana. Watekaning Buta Kala Durga Bocari. Rujuk aku maring sétra Gandabaya. Apedek lawan sira Nini Bhagawati. Masarira. Sang Hyang Gobel. Harus aku ngrangsuk kanang tunang kawisésan. Umujur kanang jagat raya. Orép sira mari kanang. Kanang. Dalem, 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 dalem. Ayo. Ane Wijaya to.